oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Happy Wednesday! Good morning! Fetsa 19 na. Buenos dias a todos, amigos y amigas, parecillos e escribas. Kami po respetar na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia orog po so nagantabay man, nagpadagos sa programa ng Tingog kan Banwaan. Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Alas 5:15 yan, taod-taod na hapon madadangog sa DCGB. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Pacheck lamang attendance, mga taga-Ligaspi, Albay District, Daraga. Sa manlain-lain na munisipios digdi sa Albay, ang sa tuyang dua pangkataning na syudad, ang Ligaw asin Tabaco City. Sige lamang mag-produsir ka taning quorum, tanganing diretso ang sa tuyang sesyon. Magdeklarar kita na igwanin quorum. Ang sa kuyang numero 0942 6701195 sa Smart, 0942 6701195 sa Smart, and 09660-730-115 sa Globe. 09660-730-115 sa Globe. Katuwang ang tropa, Tingog kan Banwaan. Good morning! Yaon dyan tabi sa luwas sa tuyang tropa, si Chief Jimmy sa 3rd District, si Compadreng Al, Ading Jomar. And syempre, hoy, may tumatawag. Sino ba to ang tumatawag? Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Yes, sir. Okay, nakita mo pa tabi. Sain ka mo tabi? Sa Porococho ng Ligas City. Kan San Roque? Opo. Mabuhay ka mo dyan sa Purok 8 kan San Roque tabi. Sige, mabuhay ka mo dyan. Salamat sa pagantabay, ha? Sige. Yan, mga parantabay niya to dyan sa Purok 8 kan San Roque. Siyempre kasabay ta Joshua Bino, Jasmine Baloloy, Manibela Henry Mata, Control Technical, yaon dyan. Ansa mo yung Chief Tech, si Chief Tech Ramir Tanay in the house. Para po sa samuyang broadcast worldwide o kaya sa bilog na Kabikulan. And siyempre sa newsroom, si News Director Mar Dela, katabang si Jen Matthew Balyaran, si Angel nakalib pa, maternity leave. Yaon man dyan si Mary Joy Jaresgo. Sa samuyang social media platform, si Jimos Barrios, katabang si Madam Razel Cortez. Siyempre si Madam Shia Leron, yaon pa dyan sa production. Sa IT, sa broadcast, mitabi worldwide, netwide. DCGB News Online sa Facebook, as in YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Kapartner man niya to dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mampon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Yan, standby muna tabi all units. Na contact niya to si Congressman Didi Cabredo. May saro siyang ipinagbubusol na tibaad maging pivotal point ini sa konduktanin mga eleksyon sa maabot na mga aldaw digdi po sa satuyang nasyon. May kinaraman ini sa sarong lakdang ining ipigbubusil ni Congressman Didi na magkaigwaning drug testing. So ma-file kan sa indang mga sertifiko di kandidatura. Dakul kitang mga gustong maaraman
intricacies kay ni asin mga inputs pa nasa linya si Congressman Didi Cabredo. Kong Didi, marhay na aga si Pio po kan DCGB. Hello, Papa P. Good morning sa imo. Asin tabi isa sa imo mga paradangog. Diyos maray na aga tabi sa Indoga, boss. Opo, Kong Didi, primero salamat sa oras tabi. Igwa kaning kunyan na House Bill na I don't know kung naisumitir mo na ini o isusumitir mo pa sa natabi, pero gari may numero na tabi ni Kong Didi. Iyo tabi, igwana na isubmit na ini ko suwapon duman sa Bills and Index Department kang House of Representatives. Munyan tabi, bako man ini House Bill kundi sarong House Resolution. House Resolution urging COMELEC to require all candidates in the May 2025 elections to undergo drug test. Ang katuyong ko digdi tabi, Papa P, to uphold the integrity and credibility of the electoral process in the Philippines. Tama mo, kung ining mga magiging ilihido ta ng mga opisyales, yun yung magiging kung sa mag-apply nga ng trabaho, require ang drug test, siguro dapat digdi man sa mga pagpipilian ta ng mga opisyales na kung kuyan, drug user, drug addict, o kuyan tabi, kuyan talaga, drug addict, ipuhan, makarapan ini kang publiko, na natabubutuhan kan mga tao, ang sarong imbwelto sa drugs. Paano siya magiging modelo sa mga tao kung ang sarong kandidato o ang sarong magiging ilhidong opisyalis imbwelto sa droga? Opo. Aro ka ni Kong Didi tabi, primero, bako pala ni House Bill, kundi resolution. Tabi, pag sinabi tang resolution, ano ang kuang kay ni? Ano ang epekto? Is this the same as sarong lay o halimbawa may ipasar ini, pwede daw na dai magsunod ang COMELEC o an sisay man na ma-file kan COC como House Resolution lang ini tabi, Kong Didi, over? Yes. Ang sarong House Resolution, i-refer iyan sa committee, then dumantabi sa Committee on Election and Suffrage. Kuyan tabi, siyempre, dadungugun niyan kang COMELEC. Ka mga nakaaging eleksyon, narong dumang ko, 2007, require ang mga kandidato na mag-undergo sa drug test. Alagad sa mga nakalipas, dahil na ini pinagpautob, and sa kuya nahiling na ang droga sa munyan laganap. Gulpi tabi. Gulpi kitang naraman. Kan tusuapon, halik pa lang ako duman sa barangay Mapurong, Uwas Albay. May saro tabi duman na 28 years old na may diferensya na nga ni sa PWD, tabing pula, baana, nagbiktima tabi tulong arakiun pa. Tusaro nga ni minor de edad, mga aligado na nagagamit ng droga. Now, tabi Kong Didi, di kan 2007 palan pinag-adaptar naman ini, ginamit kan COMELEC, and yung succeeding elections na napundo. What was the reason then, tabi, if you may? Di ko pa aram, alagad sa kuyang pag-file, siyempre magkakaigwa yun inining committee hearing duman sa Kongreso, and then siyempre magkakaigwa ng representante ang COMELEC. Siguro ining pangapudan ta, mahiling maninda kung ano ang substance ka ni, ano ang mga magayon na pwedeng maidulot ka ini. Siguro baka makonsider ini kang COMELEC. Opo. Aram mo, kung Didi, nabasa ko, so sa imong lakdang, yung House Resolution 1172 ata yun, Yes po. Ang sarong punto duman is, ang legislative making is an, sabi na nga ni, sensitive na responsibilidad. Kaipuan ka ng malinaw na pag-iisip na libre do sa ano pa man na abnormalidad o ano pa man na influensya sa klaradong pag-iisip tabi, including yung influence kan drugs, Kong Didi. Importante yun na iyan ang maray. Ang mga pagbubutuhan ta, gobernador, congressman,
mayor, mga vice-alkalde, board member, vice-gobernador, o mga councilors. Importante hon na ining mga pagpipilian kan mga tao o ining mga tatawan ng mandato dapat sindatabi libre do sa droga. Mhm. Baka magkalog digi sa tuyan. Kung bakong drug addict, baka iyo pa ang drug pusher, iyo pa ang drug lord. Ano na mangyayari digi sa satuyang sosyedad? Iyo. Paano na ang satuyang mga kabataan? Ano? Oho, iyo. Now, Ano ang mangyayari digi sa tuya? Mga krimen, mga kuyan, matukuyan na tabi, ano yung sa tuyang mga lugar, mapipiligro, ang mga kaakian, ang kada lambang saro, dahil na ikaw makakapagluwas. So, paano ba man? Paano yan magkukontra sa droga kung mismo ang mga namamayo imbwelto sa droga? iyo po, opo. So, dapat pag matukaw ka sa elehidong pwesto, ano man na lado iyan, ang sa imong pag-iisip is clear and daining ano pa man na undue influence. Yes, yun nga so punto ko sa bago. Gusto ko ako na i-uphold Mm. ang integrity, buda credibility, kaning electoral process ta. Na kuyan tabi, librido ang mga kandidato, di kitabi sa bawal na droga. Mhm. Now, pag naisumiter na ini sa respective committee, Kong Didi, ano sa imong projection? Will it hold water? Makakuha daw ning suporta tabi? So pagiling ko ang COMELEC, ang COMELEC, sindaman, ahensya sindagang gobyerno, Mhm. gusto man nito talaga, parehas bang kang gusto ko na ma-uphold ang integrity, and credibility ng electoral process. Sigurado ako na tatawan ninda ning sa dakula na konsiderasyon Mm-mm. na may sabay sa indang mga reglamento sa maabot na eleksyon. Iyo tabi. Magayon iyan. It is a noble na lockdown diyan sa Kongreso. Sana maibulta itong sabi mo na sa 2007 na implementar yan. Now, iguning mga nagsusuwestiyon kong Didi, mapag-adalan patabi so nagakapirang provision mambaga sa tuyang konstitusyon. Ito bagang dapat ngaya igwanin at least basic na ibugtak man na criteria sa mga kandidato lalo na sa pagka-presidente, vice-presidente and senadores and sin iba pa na ang yaon baga sa napaano diyan kung makandidato kang presidente o vice-presidente able to read and write and then age requirement tapos yung citizenship. And ano daw kaya kung Okay. ibugtak able to read and write and understand ano man kasi hindi ang pigbabasa. Dahil alam mo kaya, Papa P, ang mga arog kayan na pag-amenda, kay puan mo tabi dyan, mabago ka kang konstitusyon. Yan. Kaya nakasurat yan sa konstitusyon. Oo. Nasa qualification na yan. Kang presidente, na yan nga siguro kung umabot na kita sa punto, amenda kang konstitusyon, Oho. sabo yan sa mga ilalaog kan mga satuyang mga mambabatas. Tibaan lamang ano. Naramdaman ko lamang so election bagatabi Papa P, Oho. di sa mga Aleco Board of Directors. Oho. Paano sa mga kwalifikasyones? Sabi ko, mas malala pa niya ako sa kwalifikasyon kang Presidente. mga presidente sa Pilipinas. Maski nga ni ma-apply ka sa pagtrabaho, mas gulpi pa ang requisitos kaysa mga kandidato kapag ka-presidente kang Pilipinas. Totoo, sabi yan. Well, anyway, ma-update kami kung Didi. Balikan ta itong sa imong resolusyon na manduhan ining mga ma-file kan COC nin drug testing. Anong nasa isip mo? What if mag-fail? Outright dahil na pwedeng akoon kan kunyan, kan COMELEC kan sa indang pag-file kan COC? Over? Ang sa kuya, diging pagtubod, wala maning imposible sa nagbalo. Yung at least mag-try kita po. Opo. Ayo. Okay, now maiba kita kong Didi. So mga inspection mo diyan bagatabi sa 3rd district. Ano pa na-dig out mo na parang eye-opener tanganing maipagpadagos ining mga pag-inspection kan mga infrastructure projects diyan na tanganing ma-assure na ang mga proyektong ansusog sa ipinagmando talaga kanlay. Okay, kuswapon, nagkaigo akong inspeksyon.
dakon akong nabasa sa Facebook. Aram mo baga kita, marites kita. Mhm. Na sa mga nababasa ta sa Facebook, mga reklamo kan mga netizens. Na dyan nga sa Libon, igwa nga dyan na pigigibong tinampo na nagkukusa ng traffic. May nagsurat pa nga na inabot nga kaming 11 oras. Ay, kung grabe ining nangyayaring ini, iliwan ko daw. Munyan, tanakatag ako duman sa post na ito, ang ginibo ko, inagda ko na sa district engineer, inagda ko sa mga engineer kang planning, duda sa construction. Mhm. Munyan, nagpasiring ako, di naman may lugar. Kung nataala ba, alaway ko ng traffic. Mhm. So, sabi ko, kaganya ako nindugidigi traffic light. Dapat 24 oras ang traffic management, no? Tapos kaganindo kay gigilidan kan auto. Haning Yan. kuyan, tapos kinaawang ko sa mga tao duman. May nali akong tao, kumusta niya ako ang implementasyon kaning proyekto? Ano niya ako ini? Bigsa sa puti? Ano niya ako? Tultul ang patrabaho ka ni? Ay, may nagtaram sa kuya duman, medyo makusog man sa buot. Apresyado kong walay. Tinawang kong pribileyo na magtaram, di kanya ako matakot. Ngaya kung didi, ang problema mga digdi, baka ngaya ito ngaya masusulat ngaya. Naghalang ka ngaya sa tinampo, paano man ngaya kami? Ababa ngaya sa lugar me, mababaha na ngaya kami. Mhm. So ito ang problema. Alam mo, ang tinampo tabi dyan sa Paklas, Mhm. pasiring sa Pantaw, ang problema dyan, pag kuminusog ang mga tabi, ang kuminusog ang mga tapapi, Mhm. nalubog ang tinampo. Biyun. Kasi nakakabalyo ang mga tao. Mhm. Ngunyan, ang ginimo ang DPWH, itinaso tinampo. Mhm. Oy. Ngunyan, ang problema naman kan mga tao, sa mga residente duman, kami man ngayon lubog na. Yun man ang gadano. Okay. Ngunyan, may picture isa sa kuyang drainage. Ngaya, garo ngaya sala, ngaya congressman. So, ini ngayang kuyan, tinampa, gigibo na box culvert. So, disagwe. Kang tinampo, bako man yan siya tulay, kundi disagwe, para makabalyo sa tubig. Mhm. Okay, sabi ko sa DPWH, nadawagin itong reklamong ito, ako niya ako bako man engineer, kamo na tabi paliwanag. Mhm. So, ang magayon ka to tabi, Mhm. papapi, natawaning maray na paliwanag sa mga tao, naintindihan ninda kung nata nangyari ito. That's nice, that's nice. Ano? So yan ang importansya kanarog mananggad ka na naglilibot ka mo ta napupukaw ang gabos, ano, lalo na ang mga nasa gobyerno. Balikan tayo kung didi so inistorya mong so linupigan baga na ako amiman nga na ito. How sabi na nga kumusta ang level kan problema na kan droga tadig de after kan so drug war baga na bako nang ngunyan masyadong marigis inangyari dyan sa awas tabi kung didi. Sa munyan tabi, takulon pa akong naaraman na nagiging biktima ng droga. Mhm. Takulon akong mga maguran na nakakaistorya na kung didi gusto ko man ngaya insistido ngaya ako na makapagpa-eskwela kan sa kuyang aki mapagtapos ning pag-eskwela parang kung ngaya yung ngaya ang advokasya mo yung ngaya ang programa mo na maghirigos alagad ngaya ang problema ngaya tasuaki mi ngaya nai-imbwil to sa droga. Mhm. Iyan ang kuyan. Sabi ko, kepuan niya ako, pag-awag ka ng aki nindo, kepuan ka yan na marehab iyan. Mag-undergo iyan ng rehab. Daing man iyan, daing mangyayari ka yan. Mabalik iyan, mabalik. Mhm. Kepuan, mag-stay yan duman sa rehab center. Siguro mga 6 o 8 bulan para marahay talaga iyan. Takundain niya ako, sino manggila yung kandati, pabalik-balik iyan. Kaya nga ni, sa sakuya tabi na paglibot-libot digdi, lalong-lalo sa mga women planters, yan pa may ang pigpapakusog ko. Pigtuturuan ang mga aki ng tamang pag-uugali. Makusog na pagtubod sa kagurangnan, tanganing mairayo sinda sa mga katibaadan. Marayo sinda sa paggibo ng mga maraot. Marayo sinda sa lalong-lalo na digi sa droga. Yan tabi ang mga ubeto ta. Okay. So iyo masanatabi kong didi kung ikaw ka pang gustong idagdag nasa sa imong oras, go ahead tabi.
Okay, digi sa 3rd District, igo kaming ilulunsar na grupo ng mga kabataan na aapudan may kabataan ingat sa droga. Mhm. So, yan ang magiging advocacy may kayan na ining mga kabataan sa tuyang maedukar kung ano ang maraot na ipigdudulot kan droga nanganing sinatabi magkaibitar digdi. And sa nguwan pa man, sa mga nagagamit ng droga, maturuan ta na pumundo na sinda kayan. Mhm. So, ako sa natabi kaya ang gusto tang gibuhon. Okay. Sige tabi kong Didi, salamat din maray sa Okay, oras thank tabi. you, Mama Thank you so P. much. Thank Opo. you. Okay. And good morning, tabi sa liwat. Opo, sige mga tugang si Congressman Didi Cabredo, kan Tercer Distrito nin Albay, manungod dyan sa mga lakdang na ipigbubusol niya. House Resolution ito tabi na 1172 urging the COMELEC, mandating the COMELEC na ipairarumpo sa kunyan sa drug test ang mga ma-file kan sa intang sertifiko di kandidatura. Ino baga so pinagasabi ta no? Kaitong nakaaging administrasyon, gulpi ang resistance kada bes na minapahayag kita, minaday sa kita ning istorya manungod sa drug war. Ahalang ka ang resistance day minauyon sa drug war, no? Pero hilingan na po ngunyan after day na po si Duterte. Naramdaman ko several years akan nakaaging mga taon, sabi ko ma-bounce back yan. Tagol piso nalugi, so setback kan na drug syndicate digdi sa Pilipinas, ilingan na po nindo yan. So nangyari sa uwas. Igo ba kay itong mga istorya na may linupigan Chief Tech Ramir na pula? Pagabot nga sa korte, so mga aramtana, so mga anecdotes kay ito. Anong oras ka ngay linupigan? Nagkanta ka so bayang magiliw na pinag-aapod. Gusto sabihin aga. Sain ka ngay linupigan, nagkanta kan bahay ko. So mga jokes mo sa nang kaito. Pero ngunyan tabi hilingan na po. May kaninan so biktima. Ang mga perpetrators, minor de edad so nagkapira, and igwang impormasyon nasa impluensya kan illegal na droga. Paano natabi kaan? How would you defend mga tugang? Taang pigaw para depensa sa naka ito? Dahil ngaya, yan nga yung mga nanglaban na yan ngaya. Dapat nga ko taan na binuhay man iyan. Kung nanglaban man talaga. And so sa indang diskusyon ka ito, minapundo sa na duman sa pagtaon ng hustisya, duman sa mga drug user, drug poser na ang epekto kan pagtulak kan droga, ang epekto kan nakagamit ng droga, iyon na nga niyan, krimen. Never was there a mention defending the right also of the victim kaini mga drug users, buda drug posers. Paano natabi kita kaan? Sige. Kaya parte man duman sa pinagbubusol ni Congressman Didi ining pagpasairarom sa drug testing sa mga ma-file kan sa indang certificate of candidacy tan pagkaputbagan ng puwesto sa gobyerno. Tama man ito sa pinagsabi ni Congressman Didi, dapat igwanin malinaw na pag-iisip, librido sa ano pa man na mal-influensya. Igwan makaput ka na renda di gobyerno, adik kapalan na paghalonan. Sige, sarong report bago kita mag-time check kasin maghabol ka mga hanap buhay. Nasa linya si Compadre Ngal Armario. Compadre Ngal, maray na aga. Please go ahead. Maray na aga, padi sa ikatulong pagkakataon, dahil na naman ninangyari sa konfirmasyon ni Natividad Krishnan na maging full-fledged sa provincial assessor kan Albay. Yan ang nangyari kasuhapon sa sanggunian na panlalawigan regular session dahil kung magiramdaman si Natividad Krishnan nag-aparecer sa sanggunian na panlalawigan para sa konfirmasyon sa request ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Alagad inanapan inin kopya kansay ang mga credentials na nagkakapirang board members, lalo na ni board member Attorney Melissa Badesa Armidilla. Panduang beses, kansarong simana, may kopya na ang mga board members. Alagad, tineknikal naman ini ni board member
Vic Siga Jr. dahil konsideradong dead na sa paliwanag niya o gadana ang naging motion ni board member attorney Sina Maria Onrobia de la Cruz kaya dahil inita daiman ki nagsigundar kan motion na ito ni Onrobia kan presentar giraray sa ikaduang pagkakataon ana konfirmasyon ko tana ni Natividad Krishnan. Kaya rinefer ini sa Committee on Laws ni Board Member Onrobia de la Cruz. Kasuod naman sa ikatulong pagkakataon na pag-uroronan kan sanggunian palalawigan members na magpapudgiraray nin Committee on Laws meeting dahil kasuod mang aga na in-schedule na kutaan committee meeting dahil daw available ang ibang board members. Nako. Kaya nangapa man si board member Sina Maria Onrobia de la Cruz na dahil nagkaykuan ng pagkakataon na matukar ini sa Committee on Laws na sa iyang pigakabutan. Dahil na nag-aabante ang konfirmasyon ni Madam Krishnan, ha? Opo, tabi pading Pio, kaya nangyari kasudma sa ikatulong pagkakataon si Natividad Krishnan bata yaon giaray siya presente naguli na mamundo. Ang igo kani kitang dapat diyan na ma-settle na mga kaputan kumpadre nga lano. Primero, duman sa objection ni kinatawan Vic Siga Jr. na ang sayang ginamit bagang rason is dead na. Kumbaga daay na ning bearing ta sinayumahan at the first instance su konfirmasyon ni Madam Krishnan. Now, ang question yan baga siring kasuhapon na kan may report mo an sa Bicol Target kan mangyari succession kasuhapon, ang kaputan baga duman, is there a rule na pinagbasaran na pag ang sarong appointee kan sarong gobernador ipinagpasa na sa sangguniang palalawigan pagkatapos hinabuan dahil sa nagkakapirang technical matters dahil na pwedeng iparikongkor o i-reappoint giraray. Iyo nga ni iyan ang punto tabi pa di ta antiga agad man kan gobernador reconsideration. Iyo nga ni ta kung dai maning halimbawa prohibition o dai maning specific provision sa parliamentary rules to that effect na halimbawa ang sarong kunyan ang sarong person ng pinagnumbranin sarong gobernador dai inuyunan ka na sanggunian panlalawigan for reasons na sinda sa naman nagkakaisi dai na pwedeng i-reappoint kung in the absence of which ang mangyayari kan kumpadring Al papasapasaan ang bola i-reappoint na naman i-disapprove naman kan sanggunian. In the meantime, there goes the next question. Sisay ang magmamandungon yan kan opisina kan asesor na full-pledged. Tibad kung maapektaran na transaksyon dyan opisyalmente sa asesor, tada ini nagtutukaw na full-pledged na asesor. Ta siyempre, kung ang nagtutukaw dyan, enkargado sa na OOIC, limitado ang mga puderkaan. Siya actually nagtutukaw ng OIC ni. Sabi naglawag na ini kan sa ropang Lunes. Iyo. Kaya nga ni konfirma siya biga. Tama katabi pa di. Ang point man na pigbubusol ni na board member attorney Sina Onrobia de la Cruz. Sinigundaran man nga ni board member Rodi Rosal na kan mga enot nga ni nangyari ni na may na-reconsider. Ano daw niyang kung pwede? Iyo. Na ma-reconsider giraray ini. Kundi, ano kaya na kasudma, ang aga, may committee meeting ko na, dahil daw available so ibang board members. Kaya dahil man ini na tukar, kaya pag-abot sa sesyon, dahil na naman ororon, mapapod giraray nin another committee meeting. Yan, another committee meeting na dahil pangani na naman, ipapresentar iyan sa sanggunian, giraray, committee meeting na naman. Naku, now, saro pa. What will happen naman sa konfirmasyon ni Provincial Administrator, so pinogbaran na Provincial Administrator na si Madam Divina Banyares? Banyares, actually dahil pa nakasalang. Ano daw ang aabuton man kan sitwasyon na yan dyan pag abot sa sangguniang palalawigan?
Iyon na nga niyan. Oo. Ayan ang pag-aarabangan ta. Pero as of yesterday tabi pa de. Mhm. So far, iyo pa man sa nanatukal. So kay Natividad Krishnan. So kay Madam Divine. Iyo. Negative pa man. Iyo nga ni ano. So talagang day nag-aabanti ang konfirmasyon ni kunya na ang concurrence diyan sanggunian kay Madam Krishnan. Sabi nga ni Oo. kaniba, makahirak man ngaya. Oo. Imagine mo, tulong beses nang nagyan. Mhm. Sa ang palalawigan, nag-uling mamundo. Pero igwan ni on the emotional side gari siyempre may tama yan kay Madam Krishnan. Siyempre. Oo, siyempre Oo. arog ka na ako niyan eh. Oo. Kumbaga obvious na gari habo kan sa ang panlalawigan. Siyempre, nasasaktan man ang damdamin. Naturalmente. Bago man iyan so selos, kundi nasasaktan lang ang damdamin. Iyo. And igwang connotation na yan between itong poder kan sangguniang panlalawigan and the chief executive. It is a direct clash between the chief executive and the legislative. Direct clash iyan kan sa inang pag-exercise kan sa inang poder. Yes. Yan. So abangan tata kung ano man agad nang mangyari kaan and kung ano ang epekto sa pagfunksyonar kan departamento ngayon dyan sa provincial government of Albay. Tada ining full-pledged na provincial assessor. Opo, tabi pa din. Okay, So sige. para mentras, yan ang update graray sa issue na yan. Mhm. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa istoryali dyan sa luwas. Yung nga ni tabi baga kung igwan ng specific provision sa parliamentary rules o sa halimbawa sa civil service and other supplementary laws sa local government code, kung halimbawa ako nagnumbrar ngaya si Chief Tech Ramir pignunumbrar ko na maging chief technician, igwan ng panel na ma-approve halimbawa sangguni ang panlalawigin o sangguni ang paglunsod, dinis kinontra kan sanggunian lunsod o lalawigan o bayan. Now, is there a provision sa local government code, sa civil service commission, sa parliamentary rules na pag dinis-approve at the first instance, pwede pa bang i-reappoint giraray? Numbraran giraray kan gobernador? Takon ni ng specific provision, nagtataram na dahi na mapupwede. Obviously, dahi man siguro, rini-appoint nga ni giraray kan gobernador, ipipakihorong giraray sa sangguni ang panlalawigan. Ngunyan, technicalities na ang pinaghururunan. So, inda ko sa natabi at yun na yan dahil pa kita dyan in full-fledged na assessor sa Albay dahilan sa araw ka na bagay. This is a direct clash between the power and the authority kan sangguni ang palalawigan and kan opisina kan gobernador, because the governor has the power to appoint and itong sa sangguni ang palalawigan igo man sindaning poder sa irarom kan checks and balances na principle na i-scrutinize yan ang mga pinagnunombraran kan gobernador. What will happen kung kunyan i-turn down kan sangguni ang palalawigan? Can the governor reappoint the same person and the same ang mangyayari pero ming sasayuman kan sangguni ang palalawigan? Paano na ba? Ano man mangyari, duman kay Madam Divine Banyares, will she suffer the same fate diyan sa mga pinagpapa-aprobaran sa sangguni ang panlalawigan? Dahil natin easy. Sabi nga ni kaniba, hindi natin easy. Hindi natin alam. Oras Pilipinas, it's 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Knorr Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang simpleng pampakilig, Knorr Sinigang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na!
Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Gusto mo bang manalo ng bagong kotse? Join us at the JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament happening on June 29, 2024 at the Legazpi City Mayon Golf Course. We are giving away one MG5 Court Empty Sedan as our hole-in-one prize. Proceeds will benefit Our Lady of Fatima Parish Church, Legazpi City. This event is brought to you by MG Albay, Goldrich Legazpi, Biggs Kamalig, Maxford Dane, Pioneer Dash Cams, Sporttech Bed Covers, Hippotech Mat, and FG Kabahog Trading Glass Paint Specialist. For tickets and inquiries, contact us at 0917-891-1112 or visit us on our Facebook event page, JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament. See you there! Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos.
Diretso sa pinagpugnan kan kulog kan hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on-air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Revicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba. May malbayis si Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige tabi, balta na kita sa programa Tingog Kanbanwaan. Maray na agad yan kay Sir Rondon Ricafort. Papa Rondon Ricafort, mabuhay katabi dyan sa
Provincial Youth and Sports Development Office. Yan, kay Sir Jerome Llarena. Yan, maray na agaman tabi dyan sa imo, sir. And then kay Sir Mel Antivola. Yan, si Sir Mel Antivola nakaantabay man tabi. Thank you so much. Si Madam Cheryl Loveres dyan sa Lamba, mga taga Lamba, Diyos maray na aldaw tabi sa Indo. Kumusta ka mo dyan? And then maray na agaman sa satuyang amigo kay Kagawad dating Kapitan Luis Espejo. Yan ang pinaka-the best man. Magkonektar nin mga internet tabi dyan sa Indong mga harong. Sige, may mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy. Yes. Go ahead, yes, pare. maray naga sa mga parantaba. Pigchat ako ngunya ni Gagawad Rodilio Sala. Oho. Siyam rakdaan ma-concert yan na bangging alas 7 sa Noida Park. Oho. Governor's Night. Oho. Pag-expectar si Governor Greg Slagman na mag-about. Okay. Pig-call ko. Oho. Nag-aningal so apod ko. Kunya saan ka? Aha. Sa CR kaya? Lakolok. Gusto naglawag sa isip. Yata niya ako, firme mong daradara. Dahil mo napubuhian ang cellphone mo. Iyan ang tamang hapot, kumpadreng Jimmy. Mas maray na ngayaan safe. Loko talaga yun. Sagkod sa kubeta, dara-dara niya ang cellphone. Dahil ko lamang ngayon ibubuhian. Iba talaga. Yung gano'n, dara mo ang cellphone mo. Dahil mataara mo baga, si kumpadreng Rodilio Sala is a public servant. Yo? So, elihido siyang opisyal. 24 oras ang sinumpaan niyang serbisyo sa komunidad kung may mag-apod baga. Sabagay, diba? Okay man. Umapod baga so alkalde, subi si alkalde, so mga members kan konseho, budak kung may umapod na talang day niya masasayumahan. So sinumpaan niyang trabaho, mapapabayaan niya. Di ba? Kuni, araw kan kasapon, kasabagay, ipigil ni kung didi sa libon. Oho. So driver niya, sigan ring kan cellphone, na bata naga-ruid lip so congressman. Oho, sa laog kan auto. Nababad trip sa congressman. Simbagan na daw ngayon. Sige na ngayon, ring ida pa simbagon. Oho. Simbagon, sinimbag. Aha. Hello? Aha. Maluya so, dahil Boses. sana pa, di balik sa Roid Lip si Congressman Didi Cabredo. Aha. Kan, napangling, dahil gayad aram kan babae, ultimong istorya, nagparam na so, driver, bye-bye. Mga man nga mo, nakikig sa ko. So, babae, I love you. Ngarak nga ako sa Congress. Wala sa pirot. Binoking mo sa piloto. Bahala ka. I love you. Ini pag-ura ko ngayon. May kwan ka ngayon. Dawag mo pang yung congressman sa pagkawayam kan congressman sigan ring kan cellphone na oroid lip siya. Nawara. Naayusin ka ngayon. Ano nga ran kan driver? Abo. Anyway, dua man sa driver ni kung didi day mo man maisip kung sa arinduan. Bahala ka. Nag-I love you. Sabi kan biyong sa auto nagtipay-tipay kan so nag-I love you. Nalibong na. Pagalan makadya ko. Dahil ka makakuang kaning mga guru gadget na ini. Oo, nag-text man si Kwan. Ini ang tamang text. Midbid mo si Engineer Mercenario Legaspi. Ito si Insan. Yan, si Insan mo. Ini klarado ang text niya. Sarong lamesa man nga kita. Naradapadi mong Jimmy, Janabanggi,
itong suki kompadring Rudy, daing sabor, para nagtarnas siyang rakyaon sa gobyerno, dahil lamang nag-imbitar. Ano ba? Schedule na si Pinsa, maski dahil sarong sa kita. Motoran mo pa de. Ako nga ni Keto nagtityaga dyan sa imo. Basta si Pinsanan magbahala. Motorin na. O, ninabaga. Dyan. Sarong lamesa mandaa kita. Di paano kan mag-apudan na sana kita gayod. Sarong lamang. Doang to battle, okay na yan. Oro istorya barang kita bako. Doon si Kagawad Rudy. Testing unta na naman ang kung amunan ka. Kung makapasar siya sa pagka-board member o dae. Tulos. Padyad sa tatulos kay Pinsan Engineer Mayor. Kung dahi pwede, sumakat siya. Thumbs down to law. Sige na, tatibad. Anyway, sabi pa di follow up inikan so matinding pangyari sa 20 anyos na PWD sa Barangay Mapurong sa UAS. Ang latest update pasado sa pagpag-ulay niya to kay Police Major Ervin Bilyen, Chief of Police sa UAS sa PNP. Solved na ang kaso parehas na nadakop sa duwang persona, 14 years old, 19 years old tabi pa de. Madali sa natamay nag-upload. Ma-on air siguro ini. Sige daw. Good morning. Good morning. Si Kagawa Rodi Lisala, si Pading Rodi. Sige na, tiyan na lang po. Wala ka, taon-taon na Pading Jimmy. Nasa si Arian. Ang mga araw ka na mga luomon, sige, balikan tanadakop na so. Tabi pa di 14 and 19 years old, minor sa Saro. 14 anyos sa Saro 19. 19. Taga barangay, basta sa Pulanggine, nadakop na ngunyan. Pasado digdi kay Chief of Police Bilyen, pinaghapot niya to kung ano, may background sa saydang investigasyon na influensya kay droga. Sa barangay pagtitrace ninda, negative man. Ang question sa mga record, gari trip sa na ini. Uy, nako. Mahilig sa mga trip tapos pang habas. Ngunyan, yaw na sa kulungan, ansaro sa minor. Ito turned over sa DSWD for intervention and taday pa man pwedeng sa ngataning kaso. Pero ining saro na 19, rape with homicide, plus robbery. Taygwadaan indarang kwarta itong victim. PWD? Oo. Irakman. Nirakman pinusakan pagkatapos binararian kigusok. Isus mo, Yusef. Sa ribs. Isus, Diyos kong pangyayari. No? Pero so edad nga na itong viktima? 20 years old. Ay, ina kong Diyos. Kaya matindi. Matindi. Pero sabi tuloan suspetsados? Dahil man, duwa man sana. I-erase niya to si Sotolos. Duwa man sana. Nasusog ini sa pagikan CCTV. Tapos may mga physical evidence na tugma duman sa biktima, suspect. O di buda nasa oras pa kan suhat pursuit operation kaya napampa. Nasa pursuit. Kaya nadakop sina karsel sinda tulos. Sige. Okay, so yan considered solved na sigun kay Chief of Police. Ang nasabing pangyari digdi sa Banawaan kan UAS Albay. So kasong isa sa angat is rape with homicide and robbery. Okay, sige. Yan tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy News. Thank you so much, compadreng Jimmy, Chief Jimmy. Hali dyan sa 3rd District ang Albay. Iyon na po ito, personal man itong dinumanbagan ni Congressman Didi so familia, nakidumamay man. And now, uyan na po tabi, iguana, congratulations sa otoridad. Solved na ang kaso. Pag sinabing solved ang kaso, uyan na, sigurado na, uyan na, may suspetsado na nakakarsel na, halatuntan na lang ang sentensya kang korte kayan tabi kung anon magiging resulta kaan. So, justice now is being served dyan sa biktima, pati sa mga kafamilya.
Sige, anong advice mo, Chief Tech Ramir? Pwede pan sarong report? Oh, sige. May dagdag pa kitang sarong istorya bago kita mag-station break with the news break. Duman man kita sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantapay. Bukas sa mga suwestyon ang Pamayokan Information Technology Section o IT Section kan lokal ng gobyerno kan Tabaco may koneksyon sa pag-implementar ninda kan face recognition biometrics machine para sa attendance kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini ang pinag-asigurar ni Eileen Pasco ang Pamayokang IT Section kan Tabaco City, LGU Tabaco City, matapos na ipapudya kasud makan sangkuniang panglungsod kan Tabaco dahil sa nagkapirang concerns partikularmente pa duman sa mga aid kan mga konsyal. Susok sa mga konsyal, madidipisilan na ma-record ang tamang oras kan mga aid ninda. Dahilan sa most of the time, siguro sindang mga aid, nakairiban ninda sa luwas. Kairiban ninda sa luwas, gustong sabihin pala niya yan, Ma'am Eileen, na nag-time in na aga digdi, duman sa biometrics, tapos inipami sa Legazpi, dahil imbitado kami sa sanggunian pang lalawigan. Yan, oo. Pagkalas 12 mo, tumauli madali ito so 8 na ma-time out, tapos mahahalap na lang na ma-time in, mabalik naman sa Legazpi. Iyo dapat managad na igonin clear ka na IRR, implementing rules and regulations. Roger on that. Sige. Apwera kan, ipikta ko manindang ehemplo, itong sa mga nag-duty na bakong 8 to 12, 1 to 5 ang duty. Arok ngayon kan mga traffic aid na ang iba papadyutihan in 4 hours, mapahingalo in 4 hours, then mabalik for another 4 hours. Iyo. Kumbaga broken schedule. Broken time. Broken time. Alagad sinabi ni Pasco na pinag-isipan nila yan, pero kaipuhan may an suggestion kan mga department heads, mga kagawad as in concerned na mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabaco para makapilok ng konkretong patakaran dyan. Susok sa saya, ma-schedule siya ng meeting and ngunyang pa sana pagtipon-tipuno na sa indang mga nahiling na concert para sa pag-meeting sa raruan sana. Iyo. Mahaman hindi ang gabos kasabay ang sa Human Resource Management Officer o Office kan Tabaco City para maka-adjust man duman tayo ito ang mayormente na magbabasa kan mga record. Yes. Kan biometrics. Inunambitan ni Pasco na sa presente, dahil lang tayo huwag tang araw kaya na concern, inuton mo na ninda na papagamiton kan biometrics machine so mga regular bakong broken time ang schedule. Yo, mantang so mga broken time, mag-nus-nus na sa na sa papel. Yan. Logbook style na naman muna. Logbook style, sige. Sa iya man sinabi, na habang daipa na napaplan sa ang gabos na yan ang unang patakaran na sa indang ipapautob. Pero daipa man yan, makakapun mo yan dahil sa mga oras na ini, nasa pag-rehistro pa sa nasinda, kan pag-input, kan mga information, kan lamang empleyado, araw kan pandok, asing kan mga fingerprints kan mga ini. Okay. Yan pa din ang dagdag na bareta, Jomar Bian, DCQB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa follow-up man kan iyan na pinag-implementar na digital check-in, kumbaga, kan mga empleyados yan sa opisina. Pati face recognition sa Tabaco City, ha? Dahil maghali, tama bareta mo ng alas 10 si Madam Shia Leron. We will be right back. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Looy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat.
ayokong... Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit ng ulo dahil sa gutom? Don't worry. Pwede ang Biogesic kahit walang laman ng tiyan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding... Energy! Nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po. Sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pipagpaliwanag ni Senate President Chis Escudero, ang National Telecommunications Commission o NTC may kinaaraman sa implementasyon kan SIM Registration Act. Ini matapos na sabihon kan NTC na dai maikukonsiderar na silver bullet ang lay para labanan asin makortar ang paglako pa man giraray nin mga taxi scams. Kaipuhan man nasabihon kan NTC kung anong kaipuhan na mga lakdang para labanan asin makortar ang mga taxi scams na hali sa sosyedad. Siring man wara nin paninimbaga ng NTC sa bako epektibong implementasyon kan SIM Registration Act pero may katakot ining non-feasance dahil sa pagpalyar na ipautob ang lay. Yan ang pangalas Jess na barata hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, buddy,
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako dito, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Tara na sa Kamalig, the Heritage Town of Albay. Makiugma sa mga nakalinyang aktibidades ngunya na taon. St. John the Baptist Parish Town Fiesta and Pinangat Festival, June 10 to 24. Nagbabalik Pinangat Festival 2024. Ang selebrasyon ni bibida ang masiram, manatot, marang na pinangat. Asin talento, orgulyo san mga kamalignon. Magintra, makaselebrar, makiugma. Pinangat Festival 2024. Tara na sa Kamalig,
Tuloy po. Iprinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council. Hatod sa tuya din na Congressman Joey Sarte Salceda, Provincial Government of Albay, Department of Tourism, Ako Bicol Party List, Congressman Elizalde Co, Christopher Quito Co, Mayon Cement, Windale Hotel, and Hansay Corporation. Pinangat Festival 2024. Masiram, manatok, marang. Pinangat Festival na. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Aram nindo ining pinagsusubaybayan ta Chief Tech Ramir ha, na pasensya na po kung pauro-otro kita kaini na nagtutukar either sa Tingog kan Banwaan o sa Bicol Target. Bako ini basta-basta nang nangyayari po sa West Philippine Sea. Imagine ha, inagaw na su mga armas kana bako na Coast Guard ha, kundi Navy na tabi. At igo na ning trickle down ning reports na nakakaluwa sa media, mainstream media. Ito bagang su nangyaring banggaan o binang bako nga ning banggaan kundi binangga da kan Chinese ining Coast Guard o Navy boat kan Chinese o kan China. So resupply mission man kan Pilipinas. Basta nakukuha niya tong istorya, Navy na ito. And igo nga ni nadanyaran na physicalmente, naputulan ning muro. Pag inagaw sa mga badil, inagaw na su armas, su mga armas kan Philippine Navy na nakasakay sa sarong inflatable boat na madaraning provisions duman sa kapwa Navy na station sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Binunggo na Chief Tech Ramir kan Chinese Navy, inagaw su mga badil. Talagang grabe na, naglalangkaw na po ang tensyon. Grabe ng pasali, bako ng basta-basta. So, it goes to show na ang China talaga na may control dyan. Physical ng todo. Tapos, linuho pa su inflatable boat. Yan na rubber boat. Linuho pa kan China. Nagboses na, nagkondinar na sa Estados Unidos de America. Maski yung pinagsasabi tabagang G7, Group of 7, organisasyones iyan kan nasyones na matatag, both economically, political, and maging lalo na militarily. Pransya, Britanya, Estados Unidos de America, Germany, Japan, to name a few. Pati sa international community tabi, nahadit na kaining gibo-gibo kan China. Dainin pakilabo sa China Totalmente ng pagkontrol sa lugar naan. Dahil nakita basta-basta baga nakakalaog, pagkatapos mataram naman sa iba dyan, karo ka ngaya si Duterte, hilinganin doon nangyayari. Iyon na baga sindanani goning physical na control dyan sa lugar naan. Takun ba ko sindan may physical na control, makagibo daw kaan. Pinagsusubaybayan tanay nita makasulwak na ning dugo. Agawan ka ning badil. Naputulan pa ning sarong muro. Dakul pa so nagka rulugada na soldados na gani kang Pilipinas. 8 na soldados. Mga miyembro na kang Navy. Kulang na sa nang badilon kan mga Chinese na ini dyan sa West Philippine Sea. Ano nang magiginibo tatabi? Maprotesta kita. Yun na nga ni ibaga sa ehemplo, pigasabit ang diplomatic protest, ay naman ang pigbabasa kan China.
Dahil naman ang pigobasa kan imbahador kan China. Magsalangan, isugwar dyan sa naduman sa opisina ninda. Pag-abot kan, ito na naman yung diplomatic protest ng Pilipinas. O ititapok, ipipatos kihupya. Yan, tabi. So, dahil po yan nakuhan. Inda ko sana kung ano ang magiging aksyon because habitan na nga ni, ang international community is interested dyan. Bako ta kunyan kang Pilipinas, teritoryo kang Pilipinas ang susurug ninda, kundi yung right of innocent passage sa pigsasabi. Right of innocent passage, so agihan iyan kan mga merchant vessels na West Philippine Sea. Iyon na sa pigtataramta bagatabi. O pigagihan niya ni mga merchant vessels na saro sa major artery. Pag sinabitang artery, agihan kan dugo. Kumbaga, ano ang dugo naan? Ekonomiya. Trade. May mga darang may mga darakulao niya na barkong minaaragi dyan. Mga tankers, oil tankers, may darang crudo, gasolina, iba pa. Mga pagkaon, raw materials, finished products, biscuit, gabos. Tabi. Iyo masana ng pigusurog kan international community and ang pinag-aabangan tadig deta kung pasuk ganing maray kan China. Ang international community inda kuno magiging aksyon kainikan mga nasyones na poderosos. Taapektados inda kayan lalo na Estados Unidos de America. Ining Indo-Pacific region igwaning interest dyan ining G7 budang Estados Unidos de America. Ining group of 7. Well, hilingon tatabi. Uyan na baga, nag-escalate na ning todo. Luminang kaunin maray, sulebel. Kan pag-control kan China dyan sa West Philippines. Bako sa napati mga Pilipino ang arestaron. Si Isay Manda na foreign nation na maglaog dyan sa West Philippines, magsira o kung ano man na aktibidad, aarestaron ninda. Yan. So anytime, it will be a volatile situation. Nagtatapsok na nagpapaluwas na nin direktang pahayag baski ang Estados Unidos de America pinagkundinar na ang latest na nagibog-ibog kan China. You can just imagine, Chief Tech Ramir, soldados ta agawan ng badil physical ng todo tapos luhoon pa so rubber boat so saro na naputulan kimuro siguro luminaba na siyempre malaban man ito maski puro paano short of pulling the trigger. Kulang na sanang may inot na pumutok at sabi ko sa Indo. Kaya pinagsusubaybayin taning todo pardon and patawad na sana kung na-or-otro ta ini because we have to be very attentive sa mga nangyari dyan. Kung may pumutok dyan na saro. Dahil ka mo magtaram na tangita araw kaning nangyari ta nakasabot. Pig-uro aldaw tayo paminsan digdi. Tabi, sana daiman it will affect the balance of power digdi sa Indo-Pacific region. Pag sinabi tang balance of power, ining control as in influensya kan nasyones na superpowers. Habo nindang matilt iyan a favor sa China. Kung makontrol kan China ang West Philippine Sea, yan. Dahil na basta-basta makakaagi dyan ang mga merchant vessels. Yun ang pinagkasabing right of innocent passage. Yun ang pinagkasabing right of innocent passage dyan sa West Philippine Sea. Kaya yun na po ang latest Kaso nakaagi baga pa anong aldaw, dahil pa bako pang masyado klarado. Sabi kan Persas Armadas, ay ngaya, kagibo-gibo sa nakansayan bareta na yan. Muna mo ka nagbuto as informasyon, yan na ngaya 8 soldados. Ang narrative kan China is kita daang nagbalgar. Ta sa indada yan na lugar. Kita daang nagbalgar kan sa indang regulasyon. Now, paano tanatabi yan? Samantalang gabos na pabor yaon sa to. Legally, international law yaon sa satuya. Pero inagi sa puwersa kan China. Paano yan tabi? Data isi kung ano ang mangyayari sa mga masinod sa bagyari na baga, yan na, nag-imponer na ning mas striktong regulasyon ang China dyan sa control and possession kang West Philippine Sea. Inda ko kung may maglaog dyan nga ning Vietnamese na mga fishing vessels. Tabi, kung ano man nagibong kan China, may fishing vessel man na halimbawa sa Japan. Anong magigibong kan China?
So we should be very analytical and attentive sa sitwasyon na yan sa West Philippine Sea. Bako na yan basta-basta. Sa bagay paano, igwa man iba ning mga claims dyan, ang ibang nasyones, bako sa nakita. Kaya lang, so China ang labi-labi, ang nang bully. Kitang may claim dyan, dahil kita nagbugtak nin military base. Dahil kita nang raodas ning bahura, dahil kita nag-crear nin artificial islands, dahil kita nagprohibir sa ibang nasyones man na may claim dyan. Ta nagrespeto kita kan international law. Pero so China dahil, samuya yan. Sindaan nagkunyan. Nag-okupar physikalmente dyan sa lugar na Antabe. Papaanong na yan? I don't know. Tabi kung anoan kunyang kaan, anon mga mangyari sa mga masunod. Sabi digdi, good AM, ako tabi Sir Pio, ipigpapangaji ko yan na nangyayari sa agresyon kan China sa West Philippine Sea. Sana dayan pagpuunan kigyera, bako dahil takot ang Pilipino, kundi dakulon ang madadamay na mga Pilipino. Igo nga ni ipong prophecy si Mama Mary sa Medjugorje, Bosnia-Herzegovina, na ma-escalate ang gyera sa Europe, makakaabot sa France. Kaya nag-agad si Mama Mary na mag-Holy Rosary kita or aldaw. God bless you. Sabi man ni Sir Tony Reyes, it's time to assert our sovereignty. Sing our national anthem, lupang hinirang. Di tayo pasisiil at mamamatay ng dahil sa'yo. Sabi ni Sir Tony Reyes. Yan. Ay nako. So, yan po tabi ha. Kaya, pardon kung medyo pinag-update ko kamo sa mga pangyaring ini halos daily or twice or thrice a week. This is a very sensitive security matter. Imagine, remember si Presidente Marcos na mismo nagtaram na igwananin halangkaw na concern. Nalingawan ko lang sa termino ginamit ni Presidente Marcos Jr. Basta gustong sabihon, bako na basta-basta ang sitwasyon na yan dyan. And pag ang Presidente na nagtaram, he has all the information needed. Militarily, economically, gabos kan sitwasyon. Oral daw yan, tigbi-brief ang Presidente kan Republika kan Pilipinas. Sitwasyon kan pas orden, worldwide, sa satuya digdi, gabos. O ngunyan, pinag-assess iyan kan military analysts. And if i-feed sa Presidente, anong posibleng mangyari? Ano ini? O ngunyan, nagtaram na baga sa Presidente. Parang, kumbaga gustong sabihon, parang we are in a volatile situation. Tabi, digdi sa satuyang Indo-Pacific region. Asertado ang China. Dahil nag-babow down sa international law. Imaging, dahil tasabot kung ano ang gigibuhon na pressure kang international community sa China for them to cease and desist na mag-control na kan. Ang termino na kan talagang itong nakakasabot kan sitwasyon, nahihiling ang sitwasyon, ang termino nila kayan, control. Sa China, nabagaan physical na yaon dyan na nag-imponer kan kunyan, kan regulasyones. Control na ang gamit tinakaan na termino. Dahil tasabot kung anong magiging i-implementar man kan international community na restriction sa China if ever na magpara-escalate pan sa inang gibong-gibong yan sa West Philippine Sea. Salamat kan sa inyo pag-antabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Dahil po maghali, tulos na masunod. Ang samuyang news director si Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwai, Pio Fernandez. Pio Fernandez. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanwai.